En deila menn samgöngumál til Vestmannaeyja. Það alveg sama hvar maður kemur, kaffistofum og það sem menn mætast að það alltaf verið að ræða samgöngumálin. Einn öturlegasti baráttumaður fyrir samgöngum til Eyja Árni Johnsen. Hann var einu sinni staddur á Landeyjasandi að skoða aðstæður, þá hafði hann svo mikinn áhuga á að gera göng. Það gengur fram á Allandíni lampa í fjörunni og hann tekur lampan upp og tappar hann úr og andinn kemur út og segir við Árna: þú mátt óska þér eina ósk. Árni hugsaði sig svolítið og sagði: ég vildi óska þess að það væri hægt að gera göng til Vestmannaeyja. Andinn sagði nú að þetta væri dálítið mikið, hvort hann væri þá ekki með einhverja, ef hann gæti ekki staðið við þetta, einhverja ósk til vara. Og þá sagði Árni að bragði: það er þá bara kannski ef ég gæti sungið dálítið betur og kynni fleiri gítargripi. Og þá hugsaði Andi sig og sagði svo við Árna: Árni, hvað varst að tala með þessu göng? Hvað viltu hafa margar akreinar í hvora átt? Svona eru samgöngumálin í Eyjum. Síðan þetta var, þá er búið að byggja höfn í Landeyjasandi og eins og menn vita þá hefur ekki gengið allt of vel þar. En ég var á ferði í Eyjum daginn og þá var ég nú að fylgjast með svona samgöngunum og sá ég Skandíu koma fyrir vestan Elliðey og ég fór að skoða betur og þá sá ég það að Skandía var að dæla sandi úr sér þarna fyrir vestan Elliðey og svo fór hún á mós við Bjarnarey. Ég held að þeir séu byrjaðir á því að gera veg til Eyja og vegurinn hann kemur hérna rétt fyrir vestan Elliðey og svo á mós við Bjarnarey, þar verður hringtorg og svo sem leið liggur inn til Eyja. Og eins og ég sagði áðan, það er allstaðar verið að rífast samgöngumál. Sjáu þessa helvítis ketti, ég held að það sé að rífast samgöngumáli. Meðan öldur á eyðinu brotna og unir fugl í klettaskor, mun ég leita í eyjarnar eins og fyrr í æsku minnar spor. Þar sem lundinn er ljúfastur fugla, þar sem lifði Siggi bon og Binni hann sótti í sjávardjúp 60.000 tonn. Meðan lífsþorstinn leitar á hjörtun, meðan leiktrar augans glóð, þó á höfðanum þjóti ein 13 stig, ég þrái heimaslóð.